Дзӕуджыхъӕуы уыд футболон турнир республикӕйы сывӕллӕтты хӕдзӕртты ӕмӕ интернатты хъомылгӕнинӕгты хсӕн. Ерысты бацархайдтой психологон-педагогон реабилитаци ӕмӕ коррекцийы центры сывӕллӕттӕ дӕр. Хъӕзтытӕ ацыдысты дыууӕ къӕпхӕнӕй ӕрдӕгфиналтӕ ӕмӕ финал. Уӕлахиздзауты ӕмӕ призерты схорзӕхджын кодтой кубоктӕй ӕмӕ майдантӕй. Фӕсивӕды зӕрдӕтӕ бахъӕлдзӕг кӕныны тыххӕй турнирмӕ ӕрбацыдысты Аланийы футболисттӕ ӕмӕ Алайнаг фыранкты клубы минӕвӕрттӕ. Мадзал аразджытӕ Дзӕуджыхъӕуы хӕдахуыр футболон лига, Иугонд культурная и спортивная инициатива ӕмӕ Владимир Потанины хӕрзаудӕн фонд. Отдельно хочу сказать спасибо детям, участникам данного турнира, которые проявили свои бойцовские качества, которые показали искренний и красивый футбол. Будем и дальше продолжать радовать этих детей.